amser cinio. Yummy. Dybyllw, deinosoriaid. Steffi, Eia, allai chwarae gyda chi, os gwelwch yn dda, os gwelwch yn dda, os gwelwch yn dda. Wrth gwrs ddim, Dasha. Dim ond fi ac Elia fydd yn chwarae yma. Ewch i ddod o hyd i rhywbeth arall. Iawn. Amser i fwyta, Atrociraptor. Agor yn eang, Asiosiris. Syniad. Haha, gadewch i ni gael hwyl. Gadewch i ni aros nes ei bod yn gadael. Gadewch i ni gael mwy o ddeinosoriaid, Ela, rydym asian. Iawn, gadewch i ni fynd. O, ai. Ai. Stopiwch yn union yno. Mae'r holl ddeinosoriaid wedi mynd. Gadewch i ni ei dal, Eia. Ha, ha, ha. Ble mae hi? Pam mae'r ffôn hyd yma? Beth sy'n digwydd? Beth yw'r sŵn? Dwi ddim yn gwybod. Gadewch i ni fynd i wirio. Gadewch i ni fynd. Ble mae nhw? Cuddio. A ddylem ni roi cynnig ar y ffôn hyd ar ddeinosor? Iawn, gadewch i ni roi cynnig arni. Dyma Asiosiris. Ofnus. Ffaith ddiddorol. Roedd Asiosiris yn un o'r deinosoriaid cyntaf i gael ei gynnwys mewn ffilm. Dewch ymlaen, gwnewch rhywbeth. Dewch ymlaen. Horde. Diolch, Egia. Mae angen i ni fynd ar deinosor hwn yn ôl a dod o hyd i'r lleill. Ac diolch i Dasha, mae'r deinosoriaid wedi dinistrio'r tŷ cyfan oherwydd hi. O na, Steffi, y ffôn hyd. Beth wnaethoch chi? Dyma Carnotaurus. KD. Beth mae Dasha yn ei wneud? Saethiad da. Dasha, mae hyn i gyd oherwydd ti. Mae'n ddrwg gen i, merched, roeddwn i eisiau chwarae. Iawn, rydym yn maddau i ti, Dasha, ac ai, gallwch chi chwarae gyda ni, ond yn ddiweddarach. Ond yn gyntaf, mae angen i ni ddal yr holl ddeinosoriaid. Iau, diolch yn fawr. Gadewch i ni fynd. Nid yw'n deinosor go iawn. Mae Indominus Reg yn glyfar iawn. Mae'n gymysgedd o treg, Velociraptor, a hyd yn oed anifeiliaid fel brogawd a chorgymychiaid. Gallai newid lliw ei groen yn debyg i gorgymychiaid. KD. Roedd hynny mor agos. Tro nesaf, rhowch rybydd i mi neu rhywbeth. Edrychwch ar hynny. Roedd Brachiosaurus yn gawr tyner, dim ond planhigion oedd yn ei fwyta. Roedd ei drwyn wedi leoli'n uchel ar ei ben a oedd yn ei helpu i anadlu wrth fwyta o goed tal. Amser i'ch troi yn ôl. Ai? Hi? Deinosor arall? Dyma Mosasaurus Dominion. Roedd yn aelod mwyaf ei deulu, ond bydd yn rhaid i mi ei wneud yn fach eto.
Atrociraptor yn enwog am ei enw creulon, sy'n golygu lladron creulon. Roedd Velociraptor blu yn ffuglenol. Roedd yn las gyda streipiau glas unigryw. Bydd Atrociraptor yn ennill. Rwy'n cefnogi Lelociraptor. Round 1. Fight. Dewch ymlaen, gallwch chi wneud i. Dal ef. Beth sy'n digwydd yma, ferched? Onid ydych chi'n gweld? Brwydr dino? Ewch blu, ewch, ewch. Ewch, ewch. Gallwch chi wneud i. Dyna ddigon, mae'n hwn mynd i ddinistrio'r tŷ. Rwy ti wedi difetha'r holl hwyl, Steffi. Steffi, edrych allan. O na, fy ffôn hyd. O, na, na, Steffi. Steffi. Fred. Fred. O, diolch, Dasha. Mae croeso i ti bob amser, Steffi. Ti wnaeth yr holl waith. Na, ti wnaeth. Chi, Ti. Diolch, hogiau. ti wnaeth yr holl waith. Ti wnaeth yr holl waith. Yn olaf, gallwn ni chwarae gyda'n gilydd. Dywed a, Dominos Rei. Cymer hwn, Carnotaurus. Dal ati, hogiau, ydych chi'n clywed hynny? O, peidiwch â phoeni. Dim ond yr addurniadau ydyw. Na, mae'n wahanol. Arhoswch, gadewch i ni eu cyfryw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Roedd i fod yn wyth. O na, ble mae'r ffôn hyd? Ble mae hi? Ble gallai fod? Dewch ymlaen yn gyflymach, hogiau. O, dwi wedi ei ddarganfod. Mae'n ddrwg gennyf. Gadewais hi yma. Byddai un delio â hi. Pob lwc. Dybydlw, mae mor enfawr. Dybylw abydlw. Mae diplodocus yn golygu traws dwbl yn roeg. Mae ganddo esgyrn arbennig o dan ei gynffon, sy'n gwneud ei gynffon hir yn gryf ac yn hyblyg. Gadewch i ni fynd adref, hogyn mawr. Dyna bawb. Gyda charedigrwydd a dewrder, mae problemau mawr yn dod yn fach. Pa fath o wy ydyw? Gys mae'n tred bach. O hyn ymlaen, gadewch i ni fod yn ffrindiau. Mae gen i rhywbeth i chi. Beth sy'n bod? Ydych chi eisiau mwy o fwyd? Iawn, byddaf yn ôl yn syth. Hw? Dybydlw, mae fy trei wedi tyfu mor fawr ac mor gyflym. Mae fy trei yn edrych yn llwglyd a fi gael rhywfaint o fwyd iddo. Mae gen i hot dog i chi. Mwynhewch eich hot dog. Trey. Rwy'n llwglyd. Iawn, byddaf yn dod â bwyd i chi. Gadewch i ni roi rhywfaint o grawn fwyd yn gyntaf. Arhoswch, mae bron yn barod. Hei Treg, pam wnaethoch chi fwyta'r plat? Ond rydych chi eisoes wedi bwyta llawer, onid yw hynny'n ddigon? Mwy o fwyd. Iawn, byddaf yn dod â mwy o fwyd i chi. Gadewch i ni wneud rhai wyau a thost.
Nawr gadewch i ni gael rhywfaint o fenyn ar gyfer y tost. Ac ychydig o hyd. Beth ddigwyddodd? Wedi wneud. Mae mor drwm. Gobeithio bod hynny'n ddigon o fwyd i chi, Treg. Tred, wnaethoch chi hyd yn oed fwyta'r plat? Iawn, Tred, mae hynny'n ddigon o fwyd i chi heddiw. Ble rydych chi'n mynd, Tred? Arhoswch amdanaf. Stopiwch, Tred, ble rydych chi'n mynd? Arhoswch. Arhoswch, Tred, stopiwch. Rydych chi'n mynd i ddinistrio'r tŷ cyfan. Na, Treg, ni allwch ei fwyta, mae'n popcorn ewyth yr Treg, na. Na. Ble rydych chi'n mynd o fynyw, na. Beth ydych chi'n ei wneud, na, peidiwch â mynd, arhoswch. Hei, Treb, eisiau chwarae gyda'r bêl? Tred, pam wnaethoch chi fwyta'r bêl? Nid yw'n fwyd. Hei, Dino, stopiwch. Siwmai. Room Suglid. Iawn. O, dyma chi, Dino. Eisiau Dino, beth ydych chi'n ei wneud yma? Dewch ymlaen, Treg, stopiwch, redeg i ffwrdd. Wnaethoch chi fwyta ffôn? Iawn, Tred, byddaf yn ôl arhoswch yma. Pwy sydd yno? Smai. Eich archeb, mis. Beth yw eich golwg chi ar fy archeb? Nid wyf wedi archebu unrhyw beth. Stopiwch. Peidiwch ei fwyta. Stopiwch, peidiwch ei fwyta, na. Esgusodwch fi, mis. O, ai? Mae angen i chi dalu am y pizza. Dylai hyn fod yn ddigon. Mae'n ddrwg gennyf am yr anghyfleistra. Hwyl. Diolch. Hello, Emma. Deinosor. Beth ddylwn i ei wneud? O na, fy nhegannau. Ti'n ddeinosor drwg. Hei, stopiwch. Tred, paid a dychryn Dasha. Gadewch i ni fynd Dasha a ti, Trey, ymddwyn yn dda. Eisiefel, sut gallwn ni ddysgu gwers i'r deinosor drwg yma? O, dwi'n gwybod, gallaf ddefnyddio fy ngwybodaeth Dino. Oeddech chi'n gwybod bod Tyrannosaurus Reg yn byw tua 66 miliwn o flynyddoedd yn ôl, ac roedd yn hinsawdd wirioneddol gynnes bryd hynny? Roedd y tywydd bryd hynny yn boeth ac yn llaeth. Doedd ddim eira na rhew, felly dydy Trey ddim yn hoffi'r oerfel. Mae angen i mi ei oeri ychydig. Gadewch i ni wneud teswigod ia i fy nino. Mae teswigod adfywiol wedi wneud. Mae e'n dod. Siwmai? Helo, dyma rheoli Dino. Mae yna Dino enfawr yn fy nhi ac ni all stopio bwyta. Allwch chi fy helpu os gwelwch yn dda? Iawn. Iawn, diolch. Cadwch yn dawel, rheoli Dino yma. Helo, ble mae'r Dino? Mae e dros yna. O. Yma, Trej, cadwch yn dawel. Torri'r rheolau a bydd canlyniadau.
Gadewch i ni fynd. Plant, hyd yn oed os ydych chi'n dwlu ar rhywbeth fel bwyd, teganau neu gemau, cofiwch gadw at eich terfynau. Os cymerwch ormod, gall hynny eich brifo chi a'ch ffrindiau. Byddwch yn braf bob amser a gofalwch. O, pawi diddorol. Gadewch i ni ei agor. O, nawr mae wedi gorffen. Aled, na. Paid â chyffwrdd ar wy. Cyfnod Iris yma'n wych. Mae'r Lelociraptor mor hwyr. Mae hyn yn hollol wych. Beth sy'n digwydd? Paid â poeni, dwi'n dda i ddelio â hyn. O na. Basio, Aled, cadw ni. Basio, Aled, peidiwch â poeni. Bydd y ffôn hyd yn troi'r deinosor yn ôl i'r tegan. Ble mae dy ffôn? O na, gollais i hi. Paid â phoeni, arhoswch yma. Na, mae'n pryd ar y wir. Byddwch yn ofalus. Dyma Hererosaurus. Roedd yn un o'r deinosoriaid cytaraf a ddarganfynwyd yn ewro. Roedd yn byw dros 230 miliwn o flynyddoedd yn ôl. Roedd yn giwt ond yn gyflym ac yn beryglus. Mae gen i fy ffôn. Hwre. Ai. Hwre. Plîs, gadewch i ni roi'r deinosoriaid hyn ôl. Dasha a Led, gadewch i ni ddod o hyd i'r holl deinosoriaid. Ond cofiwch, gyda'r ffôn hyd hon, gallwn droi unrhyw deinosor yn degan. Mae'n swnio'n beryglus ond yn hwyl. Iawn, gadewch i ni wneud hynny. Iawn, gadewch i ni wneud hynny. Gadewch i ni fynd am helfa am hynny. Ble mae e? Ble mae'r deinosor? A glywsoch chi hynny? Dybydlw. Dyma Lietlal Coetlus. Dybydlw o dybydlw. Ni deinosor oedd e. Roedd yn pterosor. Roedd yn faint awyren fach. Mae hyn mor hwyl. Dyma mae Dinosaurus. Roedd ganddo ffroen fer a llawer o baned. Roedd ganddo gorn bach ar ei ben. Gadewch i ni dychwelyd chi yn ôl nawr. Mae ganddi streipen las yn rhedeg i lawr ei chorff. Dyna sut y cafodd ei henw. O, na! Gadewch i ni dychwelyd chi, deinosor. Amser i fynd yn ôl, lle rydych chi'n perthyn. Dyma Borgosaurus. Mae ei enw'n golygu matfath helmed. Roedd ganddo brif fawr a oedd yn edrych fel helmed. Cest ti.
all unrhyw ddeinosor fy nghyrraedd. Dyma Interrupted. Nid oedd y deinosor hwn yn bodoli. Cafodd ei wneud mewn labordy. Mae'n deinosor drwg yn rhewyrchus, yn glyfar, ac yn hollol wyrdd. Gadewch i ni fynd â chi yn ôl. Rwy'n chwarae gêm. Dyma Pyroraptor. Mae ei enw yn golygu lleidr tân. Mae gwyddonwyr yn credu ei bod wedi orchuddio ar roedd y raptor hwn yn fach ond yn gyflym. Ond yn y ffilmiau, mae'n llawer mwy. Dim ond mwyn hwyl. Gadewch i ni fynd â chi yn ôl. Dyma'r Distortus Red. Nid yw'n ddeinosor go iawn. Mor ofnus. Distortus Ray ei wneud mewn labordy, ac mae'n hynod bwerus. asgwrn, yn hirach na unrhyw anifeiliaid ar y blaen. Gadewch i ni fynd â chi adref. Dyma Iarchian Osiris. Gall fynd mor hir a bwys ysgol. Gadewch i ni fynd i'w gael. Ai, dyma Gymnodictus Ceres. Mae'n edrych fel tŷ, reit dda. Mae ei enw yn golygu taith sy'n bwyta'r cig oherwydd ei ffyrdd. Edrychwch ar ei freichiau bach ciwt, gadewch i ni fynd.
gan fyddais i. Na, na, na.